Os y Mabinogi heb i Lys fan benderfynu pwy ydych chi'n gafrodi ond roedd Owen yn lyflu popeth gan fi a dan ffrind gorau es i chwilio amdani a blwyddyn gron fi'n mynd edrych am o'n cornel bron nes i ni gweld i yn hawel yn mynd fel bong nawr i ofyn caniatad i thad ond roedd yn gawr ac am fy thad Dynig o'n dewr i gyflawni deigan tasg Gwynebu'r amhosib a gwrach o'r cas Be allan ni weid? Be allan ni'n neud? Roedd gen i 40 problem ond oedd Owen ddim yn un 40 problem ond oedd Owen ddim yn un Giddy up Mae gen i 40 problem ond oedd Owen ddim yn un Yeah boy 40 problem ond oedd Owen ddim yn un Os ti'n cael trafferth gyda merched mae'n drwg gen i ddyn Mae gen i 40 problem ond oedd Owen ddim yn un Owen, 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 Owen Owen, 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 Owen Owen, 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 Owen Owen, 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 yo! Fesul 1 a fesul dipyn Mi ges i'r tasgau lawr i ddim Da sisiwn, rasel a chriben Fy mhoced a wrach di iawn Di cicio o bwted Rola fi i Lys y cawr Bydda fe'n rhoi i ferch i mi nawr Na! Troed i ben ffwr yn syth I Owen y byd a fod yn hapus am byth Mae ysbrydoliaeth i'n buddigoliaeth Pan byddwch chi'n wynebu trechnolaeth Cofiwch yr hanes Cofiwch am Culwch Ai 40 problem ond oedd Owen ddim yn un 40 problem ond oedd Owen ddim yn un Giddy up Owen 40 problem ond oedd Owen ddim yn un Yeah boy Owen 40 problem ond oedd Owen ddim yn un Os i'n cael trafferth gyda merched mae'n drwg gen i ddim Mae gen i 40 problem ond oedd Owen ddim yn un